Canol Hael Braf, Llanelwedd. Da ni'n dod I ddiwedd y dosbarth i'r Heffrod 2 mlynedd oed. Gwartheidion Cymreig. Ac mae yna ddosbarth da o Heffrod yma. Mae wedi tynnu nhw mewn nawr. Dwi'n credu, ond y fe yma ar y brig, mae da chi heffer o Frieding Ken Ellis. O oh, ie, just I deitho. Ie, a fel chi'n gweld, mae'n, I fi, mae'n sefyll mas, ond y fe. Ydy, mae. Mae rai o'r pethau'n ethau'r dda fyd. Ydy. Endi Gwynar da mae hwnna'n dod ynddi. Bobol yw'r hein sydd wedi dod yn ddiweddar iawn fewn i'r brig. Ar y brig, ie. Ar y brig, ie. Mor belled. Ie. Wedi, mae'r bobl newydd mae'n trydydd safle fan hyn. Dyn. A wedyn nes lawr weth i chi'n cael rhywun dwi ddim wedi cwrdd ag o'r blaen, ond fe. Felly mae neis i weld pobl newydd. Ydy, mae Jessica fan hyn heffer neis. Ac mae'n dala yr lein i fyny, mae un o'r hen fridiau. Gwartheidion sef Coed Llys, William a'r heffer allan fyna. Dwi'n credu bod wedi gwneud i feddwl yn mae i'n cered yn po a fan ergar. Mae dwy heffer gwych iawn ar y brig yma. Yma. Wel, mae'r gynulleidfa fawr yma'n cael gwledd bore yma yn hail hyfryd Llanelwedd. Dwi'n meddwl bod yna ddagref yna yn y funud. Mae'n yn hapus iawn, yn dwi. Ar y teigfi. O, pa fydd y merched mae'n arwen ag ati mae'r dagrau'n dod. O, dyn ar y digau. Da iawn nhw, tan gyfrifiadau mawr.